Manungan ta kitaan man, kinapintas ti kabakiran, nga istorya ti kaadwan. Ay ading ibagagan ka, nagadut nagbaliwan na, ti aglawlaw idi kan itata. Ayan dagiti tuwatu, aglagtu-lagtu, ijay nga tu. Amangan lamok kanda do mga insekto. Awan dagiti tuwatu, kagurgurada tilawan tayo. Naurnong tirugit, ijay nga tu. Dungdung ay si dung ilay, insinalidong maay. Dungdung ay si dung ilay. Manungan tagtigos, karayan nga agay ayos. Kayat ko nga agtiliw iti bayag. Karayan maaw-awan, makagatil apagdigusan, natay payan dagiti ikan.